الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелориг. Хьехам бечу хенахь, уггара халаниг хӀун ду аьлча, цхьаболчарна хала ца хила там бу иза. Делахь дукхахболчарна халаниг иза дийцар, хӀун дуьйцур дара те? Пайдехь дерг, царна дуьнен чохь болуш, шаьш беллачи а, царна пайдехь хир долуш, шегахь беркат хир долуш хӀун дуьйцур дара те олий, ойла ян езаш хуьлу-кх. Ткъа вайна ма-хаъара, бусалба вежарий, кӀеззиг хенаш яха дахкийтина ду вай Дала хӀокху дуьнен чу, хенаш дӀайолхуш ю вай. Стаг дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан хӀун пайда хир бара те аьлла, цуьнан ойла йича, АллахӀ Дала вайн белхал болуш болу кхетамца вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа вайна пайдехь хиндерг дуьйцур ду вай. «سبع يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته». Цхьа ворхӀ хӀума ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь хьахийна и ворхӀ хӀума, и стаг кхелхинчул тӀаьхьа цуьнан тӀехь ял оьхур йолуш. Вай ма-хаъара, дуьнен чохь Ӏамал-Ӏибадат дойла ю вай, дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа вай Ӏамал-Ӏибадат дӀахедаш ю. Амма цхьадолу белхаш ду, аса АллахӀ Далла вайгара чӀогӀа дукха дезаш, и ши тӀех дукха дезарна АллахӀ Дала и белхаш лелош хила волчунна, и веллачул тӀаьхьа а тӀаьхьа, цуьнан ял тӀаьхьа оьхуш, иштта цхьа белхаш ду иша. Уьш ворхӀ Делан Элчано хьахийна, АллахӀ Дала вайн пурба лахь, кхин а кхечу агӀор хьахийна хила долуш долу белхаш тӀе а тухуш, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа вайн тӀехь ял оьхур йолуш, вай дӀакхелхина доллушехь, вай Дала и Ӏамалш бахьана долуш кхин а даржехь ялсаманега хьала а догӀур долуш, Ӏамал-Ӏибадаташ дийца хьовсур ду вай, цунах пайда эца а хьовсур ду вай, бусалба вежарий. Бакъдолуш, дуккха Делан лайш бу-кх, шаьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа а даржангахь сабуьйлуш бу уьш. АллахӀ Дела кхин а тӀе ял луш ву царна уьш дӀакхелхина боллушехь. Иштта вай дуьйцур ду, цул тӀаьхьа, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа, шена тӀехь кхин а къа оьхуш, кхин а къа оьхуш, кхин а Делан оьгӀазлонаш тӀеоьхуш хила долуш долу белхаш дуьйцур ду вай. Масалан, доцца аьлча, ахь хьайна тӀехь нахана юкъахь дитина хила долуш долу цхьа ирча хӀума, я ахь даьржина хила долуш долу ирча суьрташ, кхидерг, кхидерг, иза а стаг дӀакхелхинчул тӀаьхьа а, и боххо дуьнен чохь мел бу, цуьнга хьожуш адам мел ду, тӀаьххье а къа дӀаоьхуш, Делан оьгӀазло тӀеоьхуш боху бу иза. Дала Ӏалашдойла вай, ирча хӀума даржадархий, ирча хӀума вайна тӀехь дитархий. إن من عظيم نعمة الله على عباده المؤمنين أن هيأ لهم أبوابا من البر والخير والإحسان. Баккъала эцу АллахӀ Делан йоккхачу комаьршаллех, эцу АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу дикачу белхашех, даккхийчу неӀматех ду-кх, эцу АллахӀ Дала цхьацца дика белхаш, вайна дикачу белхий а, неӀарш а хьаеллар, цхьацца дика Ӏамал-Ӏибадаташ вайна билгалдахар. Оцуьнца царна и белхаш бо АллахӀ Дала шена тавфикъ делла хила волуш волчо кху дуьненан дахарехь. ويجري الثواب عليه بعد الممات. И Ӏамал со яр бахьана долуш, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа а, тӀаьхье ял тӀеоьху цунна. فأهل القبور في قبورهم عن الأعمال منقطعون. Ткъа дӀакхелхина хила болуш болу нах шайн кешнашкахь Ӏамал-Ӏибадатах дӀакхаьдда бу уьш. وعلى ما قدموا في حياتهم محاسبون ومجزيون. Шаьш дуьнен чохь болчу хенахь, шаьш дийна болчу хенахь, шаьш лелийна хила долуш долу массо а хӀуманна шайна хьесап беш бу уьш, шаьш динчуьнца шайн бекхам хир болуш бу уьш. بينما هذا الموفق, амма хӀинца вай вуьйцург волу АллахӀ Дала шена тавфикъ делларг, في قبره الحسنات عليه متوالية. Иза ву-кх ша каш чохь воллушехь, хӀетте кхин а тӀе шен Ӏамал-Ӏибадат тӀеоьхуш ву иза, кхин а диканаш тӀеоьхуш ву иза. И бахьана долуш кхин а даржехь савуьйлуш ву иза. ينتقل من دار العمل ولا ينقطع عنه الثواب. Ӏамал-Ӏибадат деш хила йолуш волу, хьо дуьненан дахар чу дӀаваьлла иза, делахь а, йолах а дӀахаьдда вац иза. تزداد درجاته وتتنامى حسناته. Даржанашкахь савуьйлуш ву иза ша каш чохь воллушехь. Диканашкахь кхин а савуьйлуш ву иза. فما أكرم من حال وما أجمله وأطيبه من مآل. Ма дика хьал ду-кх, иштта дика боху шен тӀаьхьа а битина, и боккха бахьана долуш ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа а, ша Ӏамал-Ӏибадат дӀахаьдда воллушехь, шена тӀехь Ӏамал-Ӏибадат оьхуш хилла волчунна хилларг ма дика болх бу, ма дикачу метте вирзина ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. ДӀакхелхинчул тӀаьхьа а АллахӀ Дала даржанашка хьаладогӀур долчарах дойла вай. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أمورا سبعة يجري ثوابها على الإنسان في قبره بعدما يموت. Баккъала Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀ Ӏамал хьахийна, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна тӀехь ял оьхур йолуш. Анаса дийцина хьадис, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سبعة يجري للعبد أجرهن وهو في قبره بعد موته». Цхьа ворхӀ бу, цхьа бархӀ бу, ворхӀ болх бу, и болх лелабар бахьана долуш и стаг кхелхинчул тӀаьхьа а ял тӀехь оьхур ю цунна. Мелла соцур бац цунна Ӏамал-Ӏибадат деш санна дуьнен чохь волуш. Эцу кеппара и Ӏамал-Ӏибадат цо леладар бахьана долуш, хӀинца вай дуьйцина ду иза, ял тӀехь оьхуш ю цунна. Цундела, бусалба вежарий, вай дерриге а шегахь сутара хила дезаш болх бу иза, дукхах болу белхаш вайн балур болуш, тӀаккха хала а доцуш белхаш ду уьш. ХӀунда аьлча дӀакхелхар ду вай, дӀакхелхинчул тӀаьхьа Дала сийла цкъа ла илаха иллаллах ала, кху дуьнен чу ван йиш елира бохуш, мел дукха Ӏибадат динчунна, мел дукха Дела хьехинчунна, цунна хин болуш болу лаам бу эцу эхартахь, цундела вай дукхачу ниӀматангахь ду шуна, нагахь санна вайна хаахь. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцу, и ворхӀ хӀума дуьйцуш, хьалхарниг: «من علم علما». Ӏилма Ӏамийнарг мила валахь. Кхечунна ша Ӏилма Ӏама а дина, Ӏилма дӀахьехнарг мила валахь, иза аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха хьахийна-кх Ӏилма. «أو أجرى نهرا», я нахана тӀедогӀуш хи далийнарг, хи даладар. «أو حفر بئرا», я нахана гӀу яьккхи цо. «أو غرس نخلا», шен стом луш хила болуш болу дитт, синтар дий цо, цуьнан хьабаьлла хила болуш болу стом а цуьнан сагӀане болуш бу. «أو بنى مسجدا», я маьждиг ди цо. «أو ورث مصحفا», я нахана юкъахь Къуръанаш даржий цо, Къуръанаш дийкъи цо. «أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته», я шена тӀехь доьзалхо вити цо ийман долуш, АллахӀ Деле везаш, АллахӀ Делан дин дезаш, ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа шена тӀехь доӀа дийр долуш, шена тӀехь доьзалхо вити цо. Аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахий и белхаш. Цундела, бусалба вежарий, леррина ойла ян еза вай, чӀогӀа сутара хила деза вай, царах, эцу ворхӀанах цхьа дакъа вайгахь хиларе сутара хила деза вай. «وبادر إليها أشد المبادرة قبل أن تنقضي الأعمار». Сиха вай елахьний эцу Ӏамал-Ӏибадаташка, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисанга хьахийна долу, эцу АллахӀ Дала хьайна латта букъ тӀехь тоьхна йолуш йолу хан-зама чекхъялле хьалха. «وتتسرم الآجال». Иштта Ӏожалла хьайн герга ялле хьалха, эцу балхана кечам белахьний, цхьаъ лаьцна, шиъ лаьцна, эцу юкъахь хьайн дакъа хилийта хьажалахьний. Цундела ша-ша доккхуш, иштта билгалдохур ду вай. Уггар хьалха хьахийна: «تعليم العلم», Ӏилма Ӏама а дина, и кхечарна Ӏилма дӀахьехар. Ӏилма Ӏама а дина, Делан дин Ӏама а дина, и Делан дин нахана дӀахьехар. «والمراد بالعلم هنا». ХӀоккхахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьаш хила долуш долу Ӏилма муьлхарг ду аьлча, Ӏилмаш дуккха а ду, вай ма хаъара. Амма хӀокхахь лууш дерг: «العلم النافع الذي يبصر الناس بدينهم». Иштта Ӏилма ду иза, нахана дин дӀадовзуьйтуш. Шаьш шайна Ӏибадат деш хила волуш волу АллахӀ Дела эцу нахана вовзуьйтуш. «ويهديهم إلى صراطه المستقيم», уьш нисбеш нийса долчу дине. «العلم الذي به يعرف الهدى من الضلال», иштта Ӏилма ду иза, шеца тилар а мичахь ду хууш, бакъо мичахь ю хууш, и билгал долуш хила долуш долу Ӏилма ду иза. «والحق من الباطل», бакъо билгал йоккхуш Ӏилма ду иза, доьхначух, галдаьллачух, нийса доцучух. «والحلال من الحرام», хьарам дерг, хьанал дерг билгал доккхуш Ӏилма ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин дуккха а Ӏамал-Ӏибадаташ, дуккха а Далла дукха дезаш деза Ӏамал-Ӏибадаташ доллушехь, хӀетте а уггар хьалха хьахий а Ӏилма, хӀунда аьлча Ӏилма дацахь, нахана юкъахь дин дӀадер долу дела, Ӏилма дӀахьоьхуш хила болуш болу нах бацахь, дин гӀеллур долу дела, нехан ийманаш гӀеллур долу дела. وهنا يتبين عظم فضل العلماء الناصحين والدعاة المخلصين. Оцу хьадисангахь вайна билгалдолу Делан Элчано Ӏилма Ӏамадар, Ӏилма дӀахьехар, нахана Ӏилма дӀахьехар аьлча, Ӏеламчу нехан церан дозалла билгалдолу-кх. Нахана диканиг хьоьхуш хила болуш болча, Делан дуьхьа, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ нахана хьехамаш беш хила болуш болча, церан дозалла билгалдолу: الذين هم في الحقيقة سراج العباد وقوام الأمة. Уьш бу уьш латта букъ тӀехь шаьш серлонаш ю уьш. Иштта хӀара уммат а лардеш берш бу уьш. حياتهم غنيمة, уьш дийна хилар, уьш адамашна юкъахь хилар хӀонс ю иза, وموتهم مصيبة, царах цхьаъ дӀакхалхар иза а тӀех боккха бала бу-кх. فهم يعلمون الجاهل, цара Ӏамо-кх ца хууш верг, ويذكرون الغافل, галваьлларг самавоккху цара, ويرشدون الضال, нийса новкъах галваьлла, тилавелла хила волуш волниг юханехьа нийса некъ цунна билгал а бой, иза тиларх а, тӀаккха нисвой, нийса новкъа воккху цара. وعندما يموت الواحد منهم, иштта Делан дин нахана дӀахьоькхуш, Делан дин Ӏилма Ӏама а дина, нахана хьехар деш, кхидерг деш, и къахьоьгуш хила волуш волниг, и дӀакхелхинчу хенахь, تبقى علومه ومؤلفاته وأقواله بينهم متداولة. Муьлхха дуьненан Ӏилма хьаоьцийла, и дуьненан Ӏилмангахь волуш волу стаг мел са а ваьлла хиларх, и дӀа ма ваьллинехь а, цуьнан Ӏилма чекхдолуш ду, амма Ӏелам стеган, тӀаккха цуьнан тӀаьхье а, цо дина хила долуш долу белхаз Ӏилман тӀаьхье дӀайолуш яц, хӀунда аьлча нахана юкъахь цо яздина хила долуш долу жайнаш, нахана юкъахь цо аьлла хила долуш долу хьехамаш, нахана юкъахь цо хьехна хила болуш болу цуьнан мутаӀаллимаш, цуьнан Ӏилма буха дуьсу дела. منها يفيدون ومنها يأخذون, цо дитинчух а, оцу ирсах а, тӀаккха оцу наха пайда а оьцу, цуьнан хьа а оьцу. وهو في قبره تتوالى عليه الأجور والثواب. Ткъа иштта хила волуш волу Ӏелам стаг, нахана дин дӀахьоьхуш хила волуш волу и стаг, иза ша каш чохь воллушехь а, шена тӀехь ял оьхуш хуьлу иза, хӀунда аьлча нахана юккъехь цо а дуккха а дика белхаш дитина дела. Ша яздина хила долуш жайна хуьлийла цуьнан, ша нахана бина хила болуш болу хьехамаш хуьлийла цуьнан, ша дӀа а хьоьхуш, нахана кхиъна хила болуш болу, кхин тӀаьхьа богӀучарна дин дӀахьеха Ӏелам нах кхиабойла цо. وقديما كانوا يقولون: يموت العالم ويبقى كتابه. Хьалха замангахь олуш хилла-кх, Ӏелам стаг дӀакхелха, дӀакхелхинчул тӀаьхьа цо яздина хила долуш долу тептар буха дуьсу аьлла. بينما الآن, амма вай замангахь тахана, صوت العالم يبقى مسجلا في الأشرطة. Оцу нахана дика дӀахьоьхуш хила волуш волчо, цуьнан аз буха дуьсу нахана юккъехь. Иштта нахана хьехар деш, я царна Къуръан дӀахьоьхуш, я царна фикъхӀ дӀахьоьхуш, Ӏилма дӀахьоьхуш хила болуш болу цуьнан белхаш нахана юкъахь буха буьсуш бу. فينتفع بها أجيال لم يعاصروه. Цуьнан замангахь ца баьхна хила болуш болу, тӀаьхьа тӀебогӀур болуш болчарна а цуьнах пайда хуьлуш, цара шега пайда оьцуш. ولم يكتب لهم لقيه. Эца Ӏелам стагца цхьаьна нисвалар, цуьнан тӀе нисвалар, шайн нис ца делла хила болчарна а, тӀаьхьа тӀебогӀуш болчарна а цуьнах хьабаьлла хила болуш болу пайда буха буьсуш. ومن يساهم في طباعة الكتب. Иштта дика хила долуш долу, нийсо бакъо юьйцуш хила долуш долу тептарш, уьш типографи еш хуьлийла иза, я цо бина хила болуш болу белхаш баржош хуьлийла иза. Нагахь санна и болх беш и валахь, فله حظ وافر من ذلك إن شاء الله. Цуьнан а эца декъах ял хир йолуш иштта болх бу иза. Цундела шен доьзалхо хьалакхиош хила волуш волу и доьзалхо уггар хьалха цуьнан хӀун харжа хьажа веза шен ницкъ кхочу барамехь, цуьнан Ӏелам стаг хилийта, нахана цуьнах цхьа серло хилийта, нахана цуьнах уггар доккха беркат дер ду-кх, нагахь санна Ӏилманца валахь, нагахь санна Къуръан, суннат довзуш и валахь, нахана юкъахь диканиг дийца, нахана юкъахь диканиг билгал деш, вониг билгал деш, дикачуьнга нах кхойкхуш, вочунна нах буха бетташ, нагахь санна и доьзало кхиахь, эца да-нанний дуьнен чохь боллуш, уьш дуьнен чохь боллуш кхаъ бу ала мегар ду царна, хӀунда аьлча цо мел дина хила долуш долу белхаш, и стаг дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа цо дитина хила долуш долу, тӀаккха дикачу белхаший, цунна тӀаьхьа вай дуьйцуш долуш долу и ял, эца да-нанна вукхунна ял эша а ца еш, цхьа а шеко йоцуш, и ял тӀаьхьа эца да-нанна гӀур йолуш йолу дела. Цундела шайн доьзал, цхьаболчара нийса кхетамаш ца хуьлу, хьо молла хилча олий, молла олий, дӀадоккху вай, Ӏелам стаг хилчи, и дешна стаг хилчи, хьо хьан кхобур ву, ахь хӀун лелор ду, хӀун аьдинчу ваха веза, хӀун аьдинчу ваха веза хьо бохуш, даккхий дипломаш долуш, инзаре чӀогӀа, тӀаккха дуьненан Ӏилма долуш хила болуш болу нах дуьнен чохь таксиш хьоькхуш, цхьацца бомжанаш хила лаьтташ бу, вай ма хаъара, и АллахӀ Дала, тӀаккха и Ӏилма стаг хилера аьлла, и мацалла вуьйр волуш, я мел чӀогӀа и дешна вара аьлла, АллахӀ Дала и вахор волуш, цунах доьзна хӀумма дац. Цундела и нийса ойла яц иза, рицкъ луш верг сийлахь волу АллахӀ Дела цхьаъ ву, кхин цхьа а вац. Цундела шен доьзалхо, и гӀо ойла шен дог чуьра дӀа а яьккхина, АллахӀ Дала лур ду цунна рицкъ. Массо а хӀума шен куьйгахь долуш волчу, массо а хӀума шен долахь долуш хила волчу сийлахь АллахӀ Дала. Цундела эцунах кхера ца веза, шен доьзалхо жима волуш дуьйна Къуръан Ӏамадойтуш, цул тӀаьхьа жайнаш Ӏамадойтуш, цул тӀаьхьа доьшу меттигаш мичахь ю хьажуш, тӀаккха циге дӀабохуьйтуш Ӏилма Ӏамадайта деза. Эцунна царна, эцу дас, нанас шен доьзалхочунна бен болу уггар дика боху бу иза, иза Къуръанций, суннатций, Ӏилманций хьалакхиавар. Цул а дика боху эцу да-нанас бийр болуш бац, я балур болуш бац. Цул совнаха, эцунна царна цхьаьна эцу дас, нанас шайна уггар дика боху хӀун бийр бара те шаьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа аьлча, шайн доьзалхо иза Ӏилмангахьа, тӀаккха кхиавар, цул а дика боху царна хир бац, хӀунда аьлча цо ша мел дина хила долуш долу диканаш, иза доьзалхо дӀакхелхинчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа йогӀур йолуш йолу, вай юьйцуш хила йолуш йолу ял, эцу да-нанна дӀакхочуш ю. Цул совнаха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Баккъала шен лайшех шех кхоьруш берш Ӏелам нах бу аьлла, АллахӀ Дала хьестийна Ӏелам нах. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀ Дала шен лайна цхьа дика боху бан лиъча, шен лайна цхьа дика боху бан лиъча, цунна хӀун ло боху? ХӀун до боху? Дуьненан даьхни ло цо аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах паччахь во цо аьлла, цунах кхин верг во цо аьлла, цунна тоьлла машенаш хуьлуьйту цо аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يفقهه في الدين», АллахӀ Дала дин довзуьйту цуьнга. Цундела, нагахь санна, шен доьзалхо дика боху хиларе, АллахӀ Дала дика боху баларе сатуьйсуш волчо, эцу АллахӀ Далла хьалха хьеста а велла: «Я АллахӀ Дела, сан доьзалхо бусалба дин беркате а волуш, бусалбачу нахана пайде а волуш, умматан пайде а волуш, Ӏелам стаг вехьа», аьлла, эцу ниятца шен цӀенна хьалакхуьуш волу и доьзалхо Ӏилманца хьалакхиавахь, тахана Ӏилма Ӏамо меттигаш ю вайн, Къуръан Ӏамо меттигаш ю вайн, массо а паргӀато ю вайна, аьтто бу вайгахь Делан къинхетамца, и доьзалхо иштта хьалакхиавахь, эцу да-нанна боккха дика боху хир болуш бу-кх. Амма и доьзалхо хецна Ӏад витахь, цуьнан Къуръан, суннат ца Ӏамош, и мух-мухо хьалакхиийтахь, цхьа а шеко яц, дуьнен чохь мостагӀа кхиош ву цо шена, кхана долчу къематдийнахь: «Я АллахӀ Дела, хӀокху сан дас суна хьехнехьара, хӀокху сан дас со сацийнехьара, хӀокху сан дас со буьйсанна чу виггехьара», бохуш, АллахӀ Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀиттор волуш ву и да. Иштта и йоӀ хаза оьзда хьала ца кхиъярна, хӀо сан нанас шена тӀехь масал гайтинехьара, шена тӀехь духарций, оьздангаллиций, дӀахьо лела хиларций, лела езарций, массо а хӀуманций, хӀо сан нанас суна масал гайтинехьара, я АллахӀ Дела, ас сайн меш гайтина хир ма яцара, ас сайн дегӀан меттигаш гайтина хир ма яцара, Ӏовраташ гайтина хир ма дацара ас, бохуш, эцу йоӀа шен нанна кхана догӀучу къематдийнахь Далла хьалха и да-нана иштта юьхьӀаьржа хӀуттур долуш ду, нагахь санна, эцу Къуръанций, суннатций а, и кӀентий а, йоӀарий цхьатерра вай хьала ца кхиабахь, сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла-кх вай шен оьгӀазлонах. ШолгӀаниг, нахана хи даладар, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна латтах харц доккхуш, уьш Ӏачу меттиге, церан ялта лелош хила йолуш йолу меттиге царна хи даладар. Тахана вай замангахь биргӀанашца нахана юрта хи даладар, иза эцу баьхьненгахь эцу юкъадогӀуш ду. Иза чӀогӀа деза Ӏибадат ду иза, и хи наха муьйлуш мел ду, и хи наха лелош мел ду, и стагана тӀаьххье дӀаоьхур йолуш ял ю-кх. Цундела боккха а бу нахана хи далош, тӀаккха и белхаш беш хила волчунна. КхоалгӀаниг а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана хи даладар аьллачул тӀаьхьа, цунах тера делахь, нахана гӀу яккхар аьлла билгалдаьккхина. И гӀу яккхар чӀогӀа деза ду, бусалба вежарий. И хи нахана сагӀина далар уггар деза сагӀа ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана хи далар, хи латтадар. Хьагвелла хила волуш волу стагаца хьагаллех меттавалавар уггар деза сагӀа ду иза, амма хӀетте а вайгахь, вайна юкъахь цхьаболу ледара нах хуьлу, шен хи доллушехь а, я кетӀахь долуш долу хи а, тухий а, арахула керта дой а, и шен беша а доккхий, нахе лартӀехь хи ца доуьйтуш, схьа а ца доуьйтуш, кхин хьенан ду. И хи АллахӀ Делан ду, и АллахӀ Дала хьаладалийтина ду иза, хьан бакъо яц и хи нахах, цуьнан дуьхьал пардо а дина, и дӀакъовла. Цул совнаха, цуьнан Дала дика болх бийр болуш бу, нагахь санна и хьекъале а хилла, и хи нахана латтадахь, шен нагахь санна цуьнан кертахь а долчу арара далахь, иза юкъара ду иза, амма шен кертахь а долуша, хӀетте а нахана цхьа керт йина, и арахь а юьйцу меттиг нагахь санна и хи латтадахь, иза боккха кхаъ бу иза, оха хьадисан юкъа вогӀур ву иза. ДӀакхелхинчул тӀаьхьа а ял тӀаьхьа оьхур ю цуьнан. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина шен хьадисангахь: «بينما رجل بطريق», цхьа къонах вара аьлла Делан Элчано дуьйцу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа некъа воьдуш вара иза, аренгахь воьдуш вара иза. «اشتد عليه العطش», чӀогӀа хьагвелира иза. Юха хьагвелла, бӀаьрзвелла, ведда хьаьдда лелаш, Дала шех бина цхьана къинхетамна цхьана гӀуна тӀе нисвелира иза. Иза гӀуна тӀе нисвелча, эцу чу ваха а воьссина, эцу чохь шена хи мелла а юха хьалавелира иза, хьалаваьллачу хенахь цу гонахьа бӀаьрзделла, хьагалла, бӀаьрзделла, эцу гонахьа жима тӀуьно хеташ и латта, и лаьтта дууш дара иза, оццул бӀаьрзделла дара цхьа жӀаьла. ТӀаккха и стага элира: «لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان بلغ مني». ХӀинца хьалха соьга кхаьчна хилла долуш долу хьал кхаьчна кху жӀаьле. Хьагделла кхара аьлла, цунах къинхетам бина, Дала кхоьллина хилла долуш долча, эцу кхолламах къинхетам бина, «فنزل البئر», юханехь гӀу чу а воьссина, «فملأ خفه ماء فسقى الكلب», шен когара маьхьсий хьа а яьккхина, эцу чохь цуьнан хи а эцна, и бага а эцна, цуьнца царна эцу гӀу чуьра хьала а ваьлла, и жӀаьлина хи малийна, и жӀаьла тӀаккха кӀелхьардаьккхира цо. «فشكر الله له فغفر له», АллахӀ Дала цо цунах къинхетам бар бахьана долуш. АллахӀ Дала цунна и хи далар цо бахьана долуш, и жӀаьлина, жӀаьла доллушехь, цунна хи далар бахьана долуш, АллахӀ Дала къобал йира цуьнгара Ӏамал-Ӏибадат, и Ӏамал къобал дина, АллахӀ Дала гечдира цунна. АллахӀ Дала гечдира цунна. ТӀаккха вукхара элира, асхьабаша элира: «Я РасулаллахӀ, Делан Элча, وإن لنا في البهائم لأجرا», эцу хьайбанашна дика болх бичий вайна ял хуьлуш ю те аьлча, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «في كل ذات كبد رطبة أجر». ХӀора доӀах долуша, хи мала дезаш, хьагалуш хила йолуш йолу массо а са долуш йолу, Дала кхоьллина хила долуш Делан халкъа, иза хьагаллех дуздар, цуьнан дика болх бар вайна ял йолуш ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эцу хьадисангахь вайна хуьлуш долу дуккха пайданаш ду, царах пайда хӀун бу аьлча, АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу хьайба, цунах къинхетам бар. Цунах къинхетам бар, хьо къинхетаме хилар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара: «Хьо къинхетаме хилалахьний, тӀаккха хьох къинхетам бийр бу хьуна», аьлла. Амма дуьнен чохь ша къинхетаме воцуш, адамашца хуьлийла иза, хьайбанашца хуьлийла иза, къиза волуша, и хьайба е лаьа цхьа нах бу вайн юккъехь, и хьайба е бен кхин цхьа а ойла яц церан, хьуна чу а бахана, и ерхьама. Иза къизалла ю шуна, хӀокху хьадис юкъа вогӀуш вац иза, Делан оьгӀазло тӀеягерг ю цуьнан. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ала аьлла-кх, чохь са долуш йолу хӀума, цунах кӀайдарг гина, шен самукъанна, нагахь санна цунна тӀе хӀума етташ и валахь, цунна Ӏад етташ и валахь, тахана вай заманахь цунна топ етташ и валахь, и шен неӀалт ву аьлла. Шен неӀалт аьлла ву иза аьлла. Дала Ӏалашдойла вай. Делан оьгӀазлонах Дала Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай.